Sumindar adang along nong nam kache thangklong Britain Got Talent Show along Binita Chertri second runners up ang deng along dim kache palong dun pen karbiang long aphan nong me kewan pia bang pia phan Assam Jatiabadi Yuwa Chatra Parisati hekpen AJYCP atum karcho dun pusi birta nang pale Binita Chertri lake karbiang long bukajan Talbalijan along kedo Amar Chertri lapen Nitu Chertri atum asupi lapen artaning kan serkepan si dolang alang likekan aning ke hangpik ajok Britain Got Talent surihini raing kora pholong chepati dun bompen angdung kiti angdeng chepali dun lo alang li chepati dun si kecheng sianong bang chepalong dunun edet sidami adun thonong long dim chepalong dun si karbiang long aphan chot kali si Assam lapen India ang kang aphan antami nong me wan pilo alang litum amithanga hemalong nang chililu pua birta longsi ningkarong chekhanguni si AJYCP Bokajan Regional Committee atum pen chapter piponsi ahem humridam si karcho ponasai deng ponlo karcho ponalong mai phu sandip saikya AJYCP CEC klambang jitu phukon apen arisang ho tum chetong dunsi ke hokalo momento pulam gamusa karbia poho seleng lapen japi pensi acho ponlo lapen alang liphan aprang ansose kidun bom thekjia phan ahir jumeta pajir ponsi karcho amai misen pen pichun ponlo bukajan penanantirang karbing long live